kagak nelor masa beruntung. Lu punya genset, gue punya colokan, lu punya bebek, tapi gue punya telur. Coy. Telur yang tembuku. Ah, telur gua kan telur tembuhuk. Jatuh, duitnya jatuh. Hati-hati jatuh, Tong. Topeng kagak rame, lu kecengklak lu. Ini kalau malam nopeng ya? Saya? Iya. Kalau malam mah nyomeng. Nyopeng. Kalau nyiang tuh saya. Iya, kerja ya. Kalau nyiang jadi kali ayam. Karyawan. Kari ayam. Iya, yang adanya di Mene. Di Mene. Di PT. PT mana mpok kerjanya? Hah? PT mana? PT tai kering. Ada pada tahun 13 PT tai kering, ada kayak ada roti kering. Tai kering. Roti naik, roti kue kering mah nggak ada lowongan, udah habis. Yang ada? Yang ada tai kering, lu mau ngikut? Saya mau ngikut, ada lowongan ada? Ada. Oh, jadi sapam ya? Lu bagian ngeruk. Ngeruk. Kalau pakai sandal. Udah, gua mah jangan ngajak lu ngomong ah. Kalau ngomong ngeselin. No, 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 no. Minggir, minggir, minggir. Gimana gua? Potongan lu udah kayak sampai gelobongan. Gua mah punya bini, gua mau kayak gini, gua mau oke ini. Emang kenapa? Kalau kasur. Enak punya bini kayak gua. Kasur sekali seminggu 2 kali ganti. Apalagi kalau lagi ngompol, ngeprikin pagian gitu. Lu ngatain gua bini lu nyelek udah kayak bawang ngopek. Bini gua jelek ya boleh berebut. Sama jual. Rampas dia. Potongan aja, digodain makan kagak mau, lu makan sok action, sok gaya, potongan udah kayak beduk musolah lu. Kalau gua udah kayak beduk musolah, emaknya ngomong. Buset, ada kayak bentuk musolah, masalah buat lu. Apa kayak beduk musolah, menyalah buat lu. Lu mah kompor. Uci lu. Ngatain gua udah kayak beduk musolah. Emang lu nganyang? Ngatain orang tuh yang nganyang. Lu mah nggak nganyang. Nggak nganyang uji lah pokoknya. Lu nggak nganyang. Lu orang ini mah yang nganyang-nganyang. Tenang, Pak. Orang sini ganteng, saya juga ganteng. DPPO.